Jika Anda sedang batuk, coba resep herbal sederhana ini. Bahan-bahannya mudah didapatkan. Pertama, ambil 1 buah jeruk nipis, potong menjadi 2 bagian, lalu peras hingga keluar sarinya. Selanjutnya, tambahkan 2 sendok makan kecap manis atau madu ke dalam perasan jeruk nipis, aduk hingga tercampur rata. Minum campuran ini 2 kali sehari, pagi dan malam, sampai batuk mereda. Selalu konsultasikan dengan dokter jika gejala tidak membaik. Resep ini untuk usia 18-65 tahun. Like, share, dan subscribe untuk lebih banyak tips kesehatan.